Nthũkũmaa vaa Ilovi na madam wakwa akwatie wĩa, kana akwatie wĩa mwaka mũvĩtu mwai wa 10, ĩĩ, kambuninĩ ũmwe industrial area vaa Ilovi. Vau mbeenĩ atakwatĩte wĩa, tũnekalaa nesa na mũuo, ndimũsũvĩa nesa na syana syakwa. Ĩndĩ kuma kĩveti kyakwa kyakwata wĩa, kyavĩndũka, o nakwa nasaanĩw'a. Kyambĩĩa kũselewa mũno, o na kũvikaa nyũmba saa 3 kana o saa 4 sya wĩoo. Ai. Namũkũlya ayambĩĩa kũneena naĩ, aivanga kethĩwa nĩona ainosya, nĩmanthe kĩveti kĩngĩ, ai, ndaemwa nĩ syana ilĩ. Nĩuma wĩanĩ, ngathi kwosa syana sukulu, kũua, kũtetheesya syana homework, na maũndũ angĩ ma nyũmba. Madam aivanga me jamunĩ nĩũkĩte. Mũsaala wake nĩ 35,000. Good money. Ĩndĩ imũvĩndũie vyũ, weethĩa ndekũnenga ndaĩa. Ndimũtheete, na ndisĩ ndonya kwĩka ata akaekana na ũng'endu nũndũ wa mbesa. Tapaka kyao kũlũmũta. Kĩkũlya ĩ, ũng'endu walikĩla vau? Ye, ũng'endu, ye. Ya. Haya, hapa nĩ wona ũsomethya syana mũndũ ũme, esomethya syana. Na nĩ wona ũlasya syana sukulu. Mboni no ise. Mũndũ ũme watw'ĩka kĩveti. No ise ĩno namwĩie kana nĩvavikaa vandũ, ti ũng'endu, no wone ta ũng'endu, no wone ta ũvĩndũkĩte, ti kũvĩndũka. Kwoou ndakaselewe. Ndaselewa na nĩ kĩla mũthenya, kũselewa nĩ kĩla mũthenya. Nĩ kĩla mũthenya. Nĩ lazima. Saa ingĩ tekeie. Yu ona kũatĩa na ũndũ mwana wandĩkĩte message, nũkwona ena yĩsilya. Ũndũ ũtenda ũtũelesya, lakini ena yĩsilya ya maybe mũka wake nũtonya kwĩthĩwa ethwa aeseile kũ. Yes, yes. Ĩvingawa saa 11 walemba na njamu. Ekalaa va? Ati ekalaa va? We Mũkamba. Ata ekalaa Kawangware. Mũkesa ũkwatania ngalĩ kuma industrial area mpaka town. Wĩse ũkaosa ngalĩ ya Kawangware. Kosa, nĩ sawa yĩ ũselesyo ũvika saa 1. Kathĩna kayũlikĩla vava atĩĩ, weew'a ndionosya no ũmanthe. No ũmanthe mũka ũngĩ. Kyoguo. Yes. Kyoguo. Ũkona ĩ. Ũna mũndũ wĩkĩte masabu. No, akĩteta itha inena ũguo, ũkĩw'a o ndionosya. Tio, no izi ndiemwa nĩ syana itatũ. Ti twingĩ mũno, tũtatũ ingĩ nĩ mwĩthĩ. Lakini nĩ ũkũlya ĩ, nĩ ũkũlya ĩ. Nĩ ũkũlya one. Kwa mbesa ici ũkana mwana wiwi we nũũngamĩla va? Kwata mbesa ici jo ndisi kana nĩ bikabala nĩ kara. Lakini baika ngũkũlya. 35,000 sio ũnene. So, mũũme aeke kwosa kĩndũ kĩĩ noito mwingĩ, aĩ mũka ĩto ũvĩndũkie nũndũ wa mbesa. Hapana. Mani mbesa, mambo ni maona masia. And by the way, nasyo mbesa nĩsyĩyoseaa yanya. Ve ĩvinda ĩngĩ naũtavisye. No wona mũndũ mbesa ke wĩ ngũlũ. Lakini nĩ mbesa syĩthaa iyose o heshima yasyo. Ciika iyose vandũ vangĩ ti vamba kwalĩ. Keba, nye mwana abibi ninye ngwosa syana sukulu. Kwanda tuikie kĩveti. Kwa ndo mũsyai. Na ninye kũthambia syana, ninye kwĩka na nina kĩveti. Nĩva. Na we no ũthũkũma. Na ũthũkũma no mowĩanĩ. We wĩ kĩveti kya mũthemba ĩna. Mboni nĩvavaandĩkĩtwe kana iveti nĩsyo syaĩle kũna syĩndũ isu. Aye, hapana, ti sawa. Tĩtũmĩa mĩao yĩva. Ũkwĩthĩa nthĩ wĩanĩ. Pape naĩ, taĩle ĩkũlya ĩ Mboni, nĩtũũthũkũma ithyelĩ. Yes. Responsibilities sya nyũmba syaĩle kwĩthĩwa nao. Remember, yentha ĩtũwete o kĩndũ mũsyĩ. Ithyĩ tũtiikia ũme. Ai, lakini mbesa sya, what a man can do. Mbesa sya kama itala isu ndũka. What a man can do. A woman can do. Hakuna mbeta thiba ũkĩlye mũthele vata kwa mwana hakuna. Kaya, kĩndũ mũkambĩla weta kwanza nĩ. Ĩĩ, aĩ, aĩ, kweli, vena thĩna. Vena thĩna. Na mwana mũkũrũ ĩla ũkwatie 30,000, na nĩkwĩa Mboni venje kwa syo yu nena mwanake ũsu. Wĩsa kwĩthĩa mwanake ekwata tũkili ta mbaũ. Kana 25. Ũkethĩa. Ndanatũtavya mũsala. Ndanaweta, lakini ũkethĩa yu akwata, akwata. Lakini easya avĩndũkĩte nũndũ wa mbesa. Yes. Kũmaanisha mũka wĩ na mbesa. Nĩ wĩ na mbesa mbingĩ. Kumaanisha labda mũka nĩ wĩ na mbesa. Lakini ti kũvĩndũka. So long as nũkũka nyũmba akavika. Ai. Saa 3, wavika saa 3. Heri shwari, pe wara. Heri shwari kuliko sali. Lakini nĩ kĩla mũndũ ũcheju. Iwe, so long as nĩwavika, na syana no iendee, we wĩenda ata? Acho tienda kwa ũyosu kwa ta mũkũlye Mboni venje. Onaku tekaniwe no ũmũtetea, nĩ sawa, tete ũlea. Nũndũ no andũ no matukĩawa. Kambuni ĩvingie saa 11. Nĩ njamu, ĩsawa ĩtĩsi kũũ taũni kwĩ njamu. Mwang'ang'ana njamu, saa 12 syavika. Mwang'ang'ana njamu, saa 1 wavika, syasomwa itho. Mwang'ang'ana njamu, saa 1:30 wavika. Saa 2 nĩsyavika. Mathiko saa 2 na matangaswa, mathiko mathela. Ai, naku kwa kana inange wawe. Kana ina ngewa. Ũũ ve vala wĩna yĩsilya ya esĩla va. Esĩla kĩu nokyo kĩũmũthũngũta, bwana witũ. Issue ĩno ya kwona nĩ ta ve vandũ mũka wĩthwa esĩlĩte. Yes. Anyway, nake kĩla nake ndongela kwasya naona mũtheete. Ĩ, ndamũtheete. So, onake ena yĩsilya ya matiane. Ena yĩsilya, wa mwĩthukĩĩsya, kana mũndũ kwasya ndaemwa nĩ twana. Nũtwama kwĩmba ĩ kĩndũ kwa twa. Ũka ndatheete mũka. Ndatheete mũka. Na mũndũ ũtatheete ti mũkau. Angwenda kũtamba ũthea na ĩtu nĩ ndena ũmũthokyo kyathĩnĩ. Girlfriend. Akwa mwene mũtĩ wĩ kĩthekanĩ, mũndũ ũla ũtatemwa. So long as ndũtheete mũkau. Lakini mũndũ wonthe ũmalatĩte namba ũthea. Na nĩ ũkũlya we onaku mũnini wenda ũthea, emba nũkwĩw'a kwĩa ti lasima. Yĩla wavika nĩweeka, yĩla wavika nyũmba nĩweeka research, wamanya kwĩ kũndũ aisĩlĩte. Wĩ mũndũ ũme wa mũthemba wĩva, waĩle ũkwĩka research. Ũkũvitha mwanake vala vokĩtwe yuwe, ũkĩte etwa Ng'anzomo. Ũkĩte ũtw'ĩka etawa ata mwanake ũsu? Joseph Mweu. Joseph ũkĩte kwĩtwa Ng'amweu. Yu ũkĩte ũtw'ĩka kĩveti vau, nũũvatw'ĩkĩa mũkawa. Tene wĩ nĩ ũneenania o syĩndũ kĩthĩa. Ethwa madam nũkũthũkũma nakwa nĩngũthũkũma. Issue ya waselewa vaa, isu syĩndũ syavĩtiwe nĩ ĩvinda. Issue sya wĩ na ũũ, wĩneena na ũũ, ete simũ, nini. Na ndyavika, kĩla kya maana nĩ kana nĩnooka, nĩ mũsyĩ ũũ, nĩnakie, nĩ vaa. Mũndũ saa 3 late. Kĩveti kyaĩle ũvika, kĩveti kyaĩle ũvika nyũmba, kyaĩle ĩva mũsyĩ saa siana? Kĩveti nĩwĩsĩ nĩ ĩtengemeaa vala ũthũkũme. Kĩveti kyaĩle ĩthĩwa nĩ sua nza, nĩ kĩvindu. Hapana. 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 Waĩle kwĩmba wo Na Ilovi kwĩ stima, Ilovi kwĩ stima. Yeah. Ilovi kwĩ kĩvindu. Aende ũkũvitha mboni. Ndavĩsye mweũ. Ai, nĩkwĩa atĩ, ndavĩsye mweũ. Yu, vala Mau manakana. Aje pokitwe yu kwakya. Twĩ na meeting. Twĩ na meeting ya wĩalĩ. Ii, ũlea. Na ndwe twana. Nona wenda mutwe, wenda mutwe, wenda mutwe. Ii. Ĩngĩ twamba ũthi retreat ya ĩla chuma kĩima. Nĩtwendete retreat ya chuma kĩima. Nĩtwendete. Aume twĩ o funny. Mboni ũvikaa nyũmba saa siana? Umaa vaa saa 4. Kwakya, saa 4 kwakya. Mbona ngũkũnĩa simũ saa 4 sya ũtukũ ũkambĩa bado? Nũndũ mũndũ ũmbe wa shughuli. Mbingĩ tiwa? Wakwa maoni aumaya amba ũyokewa vaa saa 4 mai. Akola mokesi saa 4. Athiomola ĩngĩ sini vandũ vangĩ alilie televisheni nayo thaa siata. Na no kwenda ũkosolo. Ĩ, nũndũ ya kwake ndĩonania. Ya kwake no ĩkwonania, lakini no kwenda ya kwake ndĩonania. Ĩ, lakini ndawa ye no ĩkwonania, lakini no kwĩw'a mĩnuko ya andũ. Ezele taoni. Akwa e wĩanĩ, e wĩanĩ. Nĩ kĩwĩa. Yes, nĩ kĩwĩa. Nĩ mũndũũme. Na nĩ mũndũũme. Lakini mũka ndakaselewe. Tiw'o? Mũka ndakaye kĩwa. Mũka ndaĩle ũya kĩwa, tiw'o? Atilangĩlwa akue. Akaĩtolea tĩwĩa syana na ye. Nĩmwe mwĩkesa ũtũkũa. Salale. Salale, vakachaolama. Hai. Eka twĩte kwa atumĩa ma kĩkalo matũtethye Joseph, kana vaa ve na problem, kana vai problem nĩ Joseph kũsũanĩa mũno. Namba kĩsevene nĩ 0724472264. Ũtũmani mũkuvĩ wa SMS 42992. Nĩ kĩkalo kya atumĩa nĩ Talaboni. Madi. Nakomana bibi. Ũende na ũthaumya indeto akĩla kaindo, nũndũ nĩ masaa ma kwĩvangavanga tumalũke tũlikĩte maũndũnĩ. Na kĩla tĩkwakĩla nĩ mũkate wa Kings Mill, mũkate wa Kings Mill kuma Kenafric Bakery Limited, ũla nĩ mũkate ũuĩtwe na ngano ĩla pure, na wĩna mavinya onthe ala mekwendeka mwĩĩnĩ waku ta mũndũ. Mũkate ũno wa Kings Mill nĩ mũkate fresh, nĩ mũkate mwololo, nĩ mũkate waya na andũ maku, ũlũlũmĩĩlye maso, ũlũlũmĩĩlye mavĩndĩ, na kũĩkĩĩthya kana mwĩĩ waku wĩna mavinya onthe. Ũkethĩa ũithũkũma, mwĩĩ waku wĩna vinya. No ũye kwakya, no ũye lunch, no ũye supper, no ũye anytime. Mũkate wa Kings Mill. Na no ũkwate brown kana white, no ũkwate sliced kana ũla ũte sliced, no ũkwate regular ũla wa kawaida kana ũla wa kũseũvya sana.